Ya, na unda mi mester kuminsá? Mi no kier a dediká hopi tempu na e tópiko den mi presentashon, pasobra e ta un un e resultadonan di e elekshon hulandes ta mi no sa. E por val mei, e por ta desastroso. Ora bo ta wak bek e último añanan, nos a yega na prosesonan den Reino ku a trese solushonnan. Un di e solushonnan, komienso di un solushon den Reino, over di kua nos a papia awe tambe, ta e problema di pobresa na Boneiru, Saba i Statia. Anto por fin algu ta sosodé riba e tópiko. Tin un maneho pa ataká e problema di pobresa. Esei ta dor ku tòg, aunke nos tin nos diferensianan, nos tin nos konfliktonan, tòg tin un progreso den konfiansa ku nos tin den Reino. E problema ku e resultado di elekshon ta ku e partidonan ku a gana aparentemente ora nos ta wak bek den pasado no tin konfiansa den Reino. Laga mi laga mi ta flat. Wilders, lider di partido PVD, PVV, a bisa bon kla na aña 2008 e ke pone e islanan riba marktplaats. No por, no por. E voorzitter di Tweede Kamer, ku worde elegí ayera, a papia over di sklabitut, resistensia di sklabitut, i el a yama Tula, e lider di e resistensia na Kòrsou, el a yam'é un kriminal. Esei no ta, esei no ta duna hopi konfiansa tòg ku nos, ku nos ta pone e Reino den man di hendenan ku ta kontra Rei, ku kontra Reino. E por val mei, e por val mei, pero mi miedu ta ku e proseso di poko poko nos a haña mas konfiansa den otro, ku e proseso ei ta bai stòp. Anto awo e Reino tin un choice. Nos tur, òf nos ta sigui den e proseso di sigui riba e kaminda di konfiansa òf sigui riba e liña di popularismo i deskonfiansa. Den e sentido ei nos ta na un punto históriko kua direkshon nos ta tuma, konfiansa òf deskonfiansa. I esei tabata e mesun konklushon di mi charla luna pasá.